Assalamualaikum, ambo Mak Bangkeh salalu bagabung basamo dunsanak dalam acara Baburu Sambia Bagurau. Yo dunsanak, kini ambo ka pai baburu ka Bangkinang Riau dunsanak. Kini sadang barado di Kelok Sembilan. Yo dunsanak yo. Dek anggan juo maleh batanyo, kini lah sasek uda di jalan, kini lah sasek uda di jalan. Alah tarambau dek nampak bungo, indak dikana lingka pagaran, indak dikana lingka pagaran. Kok ka diganjua langkah tadorong, kasiah tapauik yo ka nan jombang, kasiah tapauik yo ka nan jombang. Kabake sia mamintak tolong, hati bakcando kanai jilatang, hati bakcando kanai jilatang. Bungo dipatiak urang nan punyo, baun mahibak yo ka udaro, cimburu hiduang nan dek harumnyo, luruih talendo jantuang di dado, luruih talendo jantuang di dado. Putiahlah mato yo dek mamandang, sakik indak kama yo ka batenggang, mato talalok, hati batanggang, uda tacinto pamenan urang, uda tacinto pamenan urang. Dek anggan juo maleh batanyo, kini lah sasek uda di jalan, kini lah sasek uda di jalan. Alah tarambau dek nampak bungo. Assalamualaikum, ambo Mak Bangkeh. Sadang barado di Rumbio Jaya Bangkinang Riau. Dan mudah-mudahan ado kajaran bisa mahibur ati dunsanak yang sadang manonton adegan Mak Bangkeh. Dan semoga dunsanak manonton adegan Mak Bangkeh sadang barado dalam keadaan sehat-sehat walafiat sajo andaknyo. Amin, amin, ya rabbal alamin. Selamat menyaksikan. Yang akan buka gunting pita Istana Buah dari Bukittinggi dunsanak, yaitu Bintang Buah namo ternak beliau, kepunyaan Pak Haji, ya. Pak Haji Istana Buah. Chevrolet. Chevrolet, Mak. Dah foto dah. Mak, foto, Mak. Ndak mambek jalan dah. Dunsanak, nampaknyo ado kajaran. Sanak, mudah-mudahan kajaran tu kamari, sanak. Bisa mahibur tu dunsanak sadang nonton adegan Mak Bangkeh. Anyo Kamal. Aben. Adi piuh. Sambia manunggu kajaran tibo, di piuh-piuh saketek ndak, Ben? Ha, di cubo je badendang-dendang sangenek. Kok ndak tu takantuak sa mato dari Solok ka Bangkinang. Pokok kok ka baliak ko tantu di piuh jo dendang saketek. Mulai ambo dendang tak lua. Duo ikua anjiang balang murai, ambo bao baburu ka Bangkinang, kok nyampang Mak Sirambai mintak carai, tantu ati den tak ka sanang doi. Kok lah galak kakak kito, raso babaua jo urang kubu-kubu, tatangkok kecek urang bujang Mak Itam caro Pakanbaru yang ai. Alah bapaliaro anjiang kumbang, nan kaduonyo balang merah, kok dagang tasarah ka nan malang, iduik dicampua jo nan susah kawan ai. Meong, meong. Oyak-oyai karambia pagai, jatuah sabuah masuak lubuak, dai mamanangi buyuang ka bacarai, ai bato dak laku bapaburuak, sinangi lauak rantiku, bari batua jo ujuang pandan, manangi di baliak pintu, dai. Oh, mancaliak jando dibawo kawan, ai. Alah, nak jan manangi jo lai. Oh, Ben. Ako balang murai ko nyo ndak pacakak ancak lah dah, Ben. Jan takajuik-kajuik lah si Ben, anjiang si Ben nyo, nyo tangan tu ngeh-ngeh dah, kan. Kok di tangan ngigik-ngigik, nyo ndak pacakak ancak lah, tapi kok lapeh nyo anjiang urang, san nyo kuduang nyo. Balipek-lipek san anjiang urang. Ako nyo. Ah, beriman jo urang, Ben. Anjiang beriman. Beriman balut, yo. Lalu kandiak dekeknyo, ah, jan nan kaja lah awak samuo najis nyo, ceknyo. Oh, iyo aja, ceknyo. Ndak ado nan mangaja kan. Nyo saba mau ka ibo nyo di kandiak. Alah, awak bangso nak beda ni kan. Den nak den kandiak, ah, anjiang nan kaja lah, den pihak samuo-samuo najis, cek. Ah, aku nengok. Eh, batua, kasa garah mah. Ndak lah, barang kasa garah aku dah. Cuma tabao lah dagiang awak tu. Geser, geser, geng. Ah, tampaknyo ado kajaran sanak, mudah-mudahan kajaran kamari. Ah, terus. Wah, cabiak, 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 cabiak lah. Cabiak kin, cabiak kin, cabiak kin, cabiak kin, cabiak. Wah, cabiak. Taruih ka dalam. Taruih. Lah, lenteh, lenteh. Iyo, oi. Keteknyo, keteknyo. Siko, lentiak siko. Lai, lai, lai. Bang, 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 kulai, bang. Sabana lamak kajaran sanak, mudah-mudahan kamari painyo sanak. Nah. Mano lewat ado apo? Oh ya, woi. Yo sanak, mako barakhir pulolah acara baburu sambia bagurau pado sore kini. Seandainyo adegan ambo tidak pado tampeknyo, tolong dimaafkan. Dan diakhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.